twagira Arua twagaba n'okukoma ku Shema North niho twabandize kuyitirana gurupu yaba LC1 yokubanza awakaliya munyanga inaka abaira Arua nabweki okukoma kwaitu kikutuswaza nk'abantu ba Uganda ababoine muno okusensa kwesagama n'okusiisasiisa ebintu n'okuyiruka omu maju gaitu kahambukira handi abo lyanga ino buruhu abo kusigikira byobulemi lunde byaki tikiyayetaaga ebintu byakalyamulyanga ine omukukoma ebintu byakalulu byokubondera amateeka nanyonye ndi hansi y'amateeka n'abakamishonazi banibona tuli hansi y'amateeka tulinde obusinge tuhondere amateeka n'okira muno tulole nti Uganda yaitu tujuwahire okuhindura obukulembeze n'emungu tujuwahire kusensa sagama tujuwahire kuterangana amabaale mu mutwe tujuwahire kucwangana amagulu n'emikono hati omuntu bwakuba iziro waawe naakusaba kumuteeraho omukono ngu ayikirizibwe kuteera kuno akalo bayira butamusaba sente kwesenge manyira omutwalo tuvuyina kandi bayita ekiro bayira banzulikawe akuteera kalo bayira butamusaba sente habwokuba ate okuba noti obwora obugabe obw'omuntu kubuteekawo sente gyetegereze